Sehat itu dibuat, sehat itu tidak datang dengan sendirinya. Musim hujan. Musim batuk pilek. Mengapa pada saat musim hujan, musim batuk pilek? Karena udara yang dingin diyakini dapat menyerap kelembapan yang ekstra hingga membuat partikel-partikel virus dan bakteri lebih mampu bertahan di udara. Akibatnya, virus menjadi lebih mudah berpindah dari satu orang ke orang lain di sekitarnya. Cara pencegahannya: 1. Rajin cuci tangan. 2. Cukup kebutuhan air putih. 3. Minum vitamin, serta hindari kontak dengan orang yang sedang sakit. Semoga bermanfaat.